Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngakla ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap pianna. Ei. Zogam galkap a kipianna. Zogam galkap a kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, hello. Zomite, Zomite i dam zel hiam? Zingpha, zingpha, Zomite. I omna ciatah Topan thupha hong pia inah tuninah ZPCC live paninah tuninah kal khat khit kal khat Topa in ah eite hong kimusak zel ahih manin, a masa in ah i Topa min phat masa hang. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a kikhel lo, tuni in ah Zomite adingah a kikhel lo i Pasian, a nungta i Pasian in ah tuni in Zomite, Zogam kembit ding, Zomi minam a tawisang ding, i minam kipumkhat nading, i minam sungah ki-it kilemna le Zomite in i deih i lungtup, tuni in ah Zomite i suahtak, Zomite thuneihna Zogam leitangah a kilam nading, Zomite in ah tuni in ah leitung bup mun tuamtuamah a om, leitung bup gam tuamtuamah hong thehthang i Pasian in ah tuni in ah i neihsa i lamsate i omna khempeuh panin a gawmkhawm dingin, tuni in hih lai munah ZPCC live panin ah, hih lai munah i live panin ah na muh uh leh a kiu ah i barcode-te ah na scan unla, email tawh zel a khak nuamte in zhrozogam@gmail.com tawh kikhak tawntung thei hi. Tua ciangin ah i website tungtawn panin ah a nisim a nisim in ah sumpia pen kibehlap toto ahih manin i website ah zong kihawh thei hi. Topa in ah Zomite a ki-it ding le i gam i lei ah Zomite in kuamah thauvui thautang tawh ngat in ah minam dangte a va do ci hi lo a, 2021 panin ah gambuaina hangin, NLD le SAC ukna kituhna hangin i gam sungah buaina, NLD uk sungin ah democracy dan ngah ding bangin ah mipi tawmvei khat kisuakta nuam kisa mah le Zomite in i movement, Zomite thuneihna Zogam ah Aung San Suu Kyi in ah kumpi ukna thu a neih ciang zong hong pia tuan lo. Tedim ciang bek zong district hong pia zo lo. Tua dong takah tuni in ah ei pen i movement, i makaipite in a khang a khang a a kizom toto ding, tuni a i Zogam sungah i Zomite in ah i lunggulh, Zomite ko le ko a ki-uk hi ung, ka pupa ngeina uh ah, ka pupa khang uh ah ko le ko thasante hi ung. Tua ahih manin hih Zomi movement, Zomite thuneih nading, Zogam leitangah, Zogam, Zomite tenna mun le mual ciangciangah Zomite thuneihna, zingvaihawmna, sum le paizonna, pilna sinna, thuneihna, thukhenna cihte, federal democracy a diakin ah tu laitakin ah kideih penpen ahih leh USA gamah ki-uk dan zia suakta takin ah ei state ah, Zomite in state i ngah leh ei state sungah Zomite in ah tu laitakah i lunggulh pen Kawlgam sungah federal democracy hi a, tua i lunggulh pen tuni a a kisem tawm hi lo in ah a paisa kum 30, kum 40 huam sungah a kikhah zawh lo. Tuni dongah kisem tawntung kinken ahih mah bangin tuni in ah khah lo ding, i thungetnate zong khangkhan ding. Tua ahih manin hih lai munah live i khah ciangin ah hong en tangtang khempeuhte zong nakpi takin lungdam. Na minamte nasepna, na mipihte nasepna a en thei ding le a thapia thei ding le a pang thei dingin hih din munah nang zong i Pasian in hong tawi hi, hong koih hi cih pen tuni in ah a thakin ah na lungsim sungah na ngaihsun lecin kisik lo dih hi teh. Tua ahih manin ah tuni in hih lai munah hong kihel khempeuh, like hi ta leh, share hi ta leh, comment hi ta leh zong na piaksak ziahziah un. Comment ahi zongin suakta takin kipia thei hi. Dot nop om le zong kidong thei a, theih nop om le zong kidong thei hi. Tua ciangin ah share te zong na piaksak un la, thei nai lo i lawm i gual, i mipih i sapihte in ah hih lai munah Zogam adingin ah tu laitakin i galkapte kitangsap ahi zongin i gam i kep nading, i mipihte i kep nading, gam khempeuh in ah galvan a neih mah bangin ah USA gam ah a diakin ah innkim ah thau a om mah bangin ah tuni in ah Zogam bup ah Zomi state i neih theih nadingin ah tuni in ah i gam i kep nading, i gam sungah namdang tuamtuamte in ah i gam hong thau muh ngatin ah i mipih i sapih, i khua i tuite lauthawngsakin hong notgawpin tawnna le tu laitaka ZRA Eastern Command ahi phial zongin ah thau muh ngata hong demsuk, hong demtohnate, hong kapsuk, hong kaptohnate 2021 panin ah tuni ciang en to lehang Zomite mipi galkap tuni hi ciang hong dinpih, mipi galkap Zomite in ah panpih lo a om ding hiam? Haksatna tuak ta leh, sihna manna tuak ta leh a sisan a lum laiteng ka pang ding hi ci-a a kiciam Lai Siangtho sawk, Lai Siangtho tungah kiciamna nei a, kammal tawh kiciamna nei I galkapte zong i zahtak hi. I galkapte zong mipi kepna ah, mipi adingin ah hong muanhuai ding, mipi adingin hong thasan ding, hong cidam ding, mipite adingin ah tuni ciang dong a kalsuanna guahsikai nuai-ah, tuk nuai-ah, lungke lo takin ah na sem ma pang hi cih pen tuni in ah mipite thapiakna, mipite sum le paipiakna tungtawnin ah i galkapten an ngawl lo in ah tunin kitasam lo hi. Hih lai munah na piakkhiatnate ZPCC, hih lai munah media tungtawna live i khahna, a beisa in ah fundraising committee in ah pan a laknate hi taleh, tunin hih lai munah i muvanlai project hi taleh, tunin i kalsuannate na piakkhiatna hangin ah khasim in ah an ngawl lo hi. Na sumpiakna a thatawm a, na sumpiakna kiam leh i galkapte hi taleh an ngawl kha thei ding hi, haksatna tuak kha thei ding hi. Tua ahih manin Zogam sung i cih pen tunin ah i Zogam Charter siksan a i kalsuanna sungah, a beisa sungah i gen khitsa mah bangin Zomite tenna mun le mual Kali, mate, Kali Kabaw dongah Zomite tenna i cih mun le mualte a huamna 2019 Malaysia Keel Kuala Lumpur khawmpi a Zomi khawmpi a khatveina thupi taka a kineihna ah thukimna le panlak nading le Zomite mailam ding kalsuanpih mabante pen tuni-in ah a zom i hih mah bangin tua tungtawna i gen Zomi movement, Zomite thuneihna, Zomite khawmpi mabante a taksuah theih nading hong gah in ah Zogam ah a gah i nek theih nading Zo phualvate Zogam zuan kikin hong ciah theih nadingin ah tuni-in ah tua khawmpi siksan in ah tuni-in ah khawl lo hi hang. Pasian in hong kalsuanpih haksa ta lehang hih lai munah share hi taleh, comment hi taleh, piakkhiatna sum le pai hi taleh, i thangah ngahna ci lo zaw in ah i minam ading ahih leh kipiakhia ni uh mate. Minam ading nasepna ah tuni-in ah haksatna eite pen mi va do in ah, mi va kap in, mite a va sim ding ci hi lo in ah i gam kem dih hang, Zogam kem dih hang, Zogam sungah thuneihna i ngah zawh nadingin ah i kim i pam panin hong simmawm le zong a dal ding galkap, mipi galkap Zomi in nei hi hang. Tua banah i minam vai, i gam vai ah a vaihawm ding, a madawk ding, sak le khang ah bangci kalsuan ding ci-a a vaihawm ding, thuvan ding zong makai nei hi hang. Tua ahih manin i dot ding makai tampi nei a, galkap sungah hong makaih ding, Zogam leitang a kembit ding galkap mang zong nei hang a. Tua ahih manin i Zogam Charter sungah i siksan thute hi taleh, Zogam Charter tungtawn a kilam ding tua thute ahi zongin ah tuni-in ah a siksan i hih mah bangin mipite lunggulhnate Zogam ah hong taksuah nadingin ah tuni-in ah tha a san khawm dih hang. I Zogam Charter-te zong hanciam dih hang, sawt lo in ah Zomite kilungtuak semsem a, a beisa kum nih kum thum sunga ZPCC live panin ah fundraising committee-te live pan ahi zongin, tua khit ciangin ah information and media-te in ah ZPCC tungtawn a live hong bawl muvanlai project ahi zongin, tua khit ciangin ah a tuamtuam department tuamtuamte in ah a nasep uh na tampi takte a beisa i gen mah bangin ah gen ding thu tampi tak om a, mipi tungah a kigen thei lo zong thu tampi tak om hi. I minam kalsuan zia, i minam maban koi ciang tung hiam cihte ahi zongin a thei nuamte in zong tuni-in ah online social media tungah i ZPCC, ZRA Eastern Command te in ah khah zuahzuah lo hi. Ahi zongin a thei nuam, a tel nuamte in ah ZNV Corps member nisimin a kibehlap mah bangin ZNV Corps member ah lut ciat dih hang. Dollar 100 tawh kilut hi. Tua hi ciangin ah minam na it a na vei a na piak zawh leh kha simin ah dollar 20 kipia hi. Tua pen a pia mi honpi khat om hi. A pia zo lote zong a pia zo dingin Topa'n thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin i minam kalsuanna, i minam Zogam zing vaihawmna bang ciang hiam cih a thei nuamte in ah tuni-in ah ZNV Corps member a gamgam ah Malaysia, Aussie, New Zealand, Sweden, Denmark, Norway, UK, Germany ahi zongin tu laitakin ah mun tuam Kawlgam sungah, Zogam ah hi taleh, tu laitakin ah a koikoi ah, Lusei gam ah ahi zongin, India ahi zongin ah koikoi ah tuni-in ah i ZNV Corps member kibehlap a, tua tungtawnin ah tuni-in ah i minam movement a thei nuam, tu laitak a social media ZPCC, ZRA EC in ah bang sem hiam ci ahi zongin, a sep uh bangmah om kei, gal lel hi. Ahih kei leh galkapte tua ci ci ahi zongin, a makaite un sum ne ei bang ei ci ahi phial zongin, tua thute tuni-in ah hih ZPCC sungah media te in ah ko zong online social media tungah ka na mu uh a, tuate pen a umte pen i kikhel ding thupi a, tua bang lai at atte i muh leh zong tuate panin a gamla theithei ah i kipelh ding pen hanciam dih hang. Hih lai mun panin kong gen uh thute pen thuman hi. Sum le pai, neih le lam i nek sim zah dingin ah tuni in ah ZPCC media tungtawn a tuni a live i bawl i Muval Live project ahi zongin, a beisa a i Lucky Star huante ahi zongin, i 1 Million project te ahi zongin, tuni in ah i nek sim zah ding le tua zah a ZPCC ZRA EC in i zek zah dingin ah bangmah kingah lo a, ahi zongin Pasian thupha tawh i galkapte an nek tui dawn kingawlsak liang lo ahih manin, tua pen tuni in ah a piakhia khempeuh in ah nakpi takin ah a panna le Pasian thupha a piaknate hangin i minam galkap nasepna maban kizom toto hi. Beisa 2021 in SAC in ukna lak ciangin ah gamsung mi pawlkhat, mipi galkap ahi zongin gamsung mi pawlkhat kitomin, mataw PDF cih a tuamtuam, state tuamtuam ah a minam zui in ah hong om mah taleh, ahi zong tuate hong bei toto in ah tu tungin ah kum 5 bang sungah hong lut toh ciangin ah i gam pen tunin hih dinmun ah hong om ta hi. I YouTube ah i mipi Zomi sungah podcast ahi zongin, news tuamtuam ahi zongin, Zolai ahi zongin, Kawllai ahi zongin, i simnate tungtawn in ah i ngaihsut ding, i khensat ding na tampi tak om ahih manin, tuni in ah a diakin ah ei Zomite in ah i minam adingin ah i mapanna pen khah lo ding. I minam a beisa in ah NLD in mekuang a lui lai in ah Zomi pawlkhat in zong NLD i belh kei leh en democracy ngah lo ding hiang cih bang ngaihsutna khawng zong om hi. Tua bang hi lo hi. Federal democracy cih ciangin ah a pang khempeuh, a minam kim, a state kim ah a pang khempeuh i thukimna tawh a piang ding hi pan bek a, a mi a tam manin ah federal a piang ding, democracy a piang ding ci lo zaw in ah, democracy lamah a pang khempeuh i kipumkhat ciangin ah i minam zui in i suahtakna, i minam zui in ah tua democracy tungtawn ah a kilam ding hi hang. Pawlkhatte in ah khemna tuamtuam hi taleh, pawlkhatte in ah amau theihna tungtawn in ah 2021 panin ah a tuamtuam in ah genna, minam vai taleh, party tuamtuam hi taleh hong gen mah ta se leh, a beisa sungin ah ZCD kalsuanna tungtawnin ZCD in lungkilo a nasep pen tua democracy, federal democracy mah a siksan hi tawntung hi. Tua ahih man tu dongin ah a kikhel lo a paipih hi hang. I gam sungah CNA hong lut lai-in ah ei ZRA Eastern Command ahi zongin, ZPCC ahi zongin, SAC a pang kinken, SAC i tung, i thuneihna a leh pan kinken, ko le ko ki-uk nung ci-a amau buai ma pek a buai kinkente pen gam buai ciangin ah ei pen hong leh pai in ah, hong leh hek in ah SAC tawh kipawl hi ci-in ah i Zomite pen hong nuaisiah nop manin thau muk ngatin, hihte SAC tawh kipawl hi ci-in ah media hi taleh, news tuamtuam hi taleh, a tuamtuam ah amau Zomite hong gensia in ah hong lehkap bilbel a, ahi zong Zomi sungah a um pawlkhat om, a va bel luailuai zong pawlkhat om, thautawi pawlkhat zong om, ahi zongin tuni in ah tua tung pek ah i gen CNA nasep up ding zong om lo hi. Amau kimawlzia pen NLD hi taleh, SAC hi taleh, amaute khatvei zong a kikap lopi, ceasefire khong va la, kilemna khong va la, NLD na ngah ciang NLD va mai-et, NLD tung pan a Khalkhate, CNA te in ah hamphatna hi taleh, thuneihna hi taleh, ahih kei leh gualzawh nading khatpeuh ah amaute in ah hanciam kenkan in ah metna zong, SAC in hong lettoh ciangin ah, hong gualzawh ciangin ah ko no tawh kilemna deih ung, no tawh kipawl hi ung ci leuleu, amau tawh kizom a Chin State sungah ukna gualzawhna a lak theih nading a amau tu laitak a, en i langpan laitak a, Zomi sungah hi taleh, Kawlgam sungah hi taleh, SAC a langpan laitak a amau pen a kipawl, mualtung mi PRCF tungtawn a ZCD bang tuni ciang dong SAC in a san loh zenzen hang mualtung mi kipawlna khempeuh in ah lut lo ding cih tawh thukimna zui a a kilut lo hi. Lut hi leh zong lut lo ding, lut nuam hi leh zong, ahi zongin Zomite pen na khat peuhpeuh hi ciangin ah zulhtat zuautat cih bang zang lo hi hang. Tua ahih manin i makaite in ah thu tampi na ngaihsut man un ah i Topa i Pasian muanna le i kim i pam ah i kipawlpih, i naseppih, i makaite tawh kilunghualna tungtawn in ah tuni-in hih ciang a kalsuan hi. Tua ahih manin tuni a hih lai mun ah i gen thu in ah i gam kem bit ding hi hang. Tua i kep bit theih nading in ah mun dang panin ah, Zogam sung lo panin ah Zomite hong lausak in, thauvui thautang hong ngat in, i khuapi sungte, i khua sungte ah launa, naupang hi ta leh pilna siamna sin thei lo zah donga hong bawlsia nam tuamtuamte tuni-in ah i gam sungah om loh nadingin ah hong kem ding, hong dal dingin ah tuni-in ah Topa in ah Zomite a dingin, Zomi bup galkap dingin ah ZRA Eastern Command pen Topa in ah tuni ciang hong phungcingsak dong hong phu in, galkap thak hi ta leh zong training kipia toto, gualzawhna siamsinte zong kila toto, tua ahih manin a lut nuamte zong a hun kiciangtan lo. Tua mah bangin ah pilna neite ka minam a ding zang ning. Tu laitakin ah SAC uk sungah pilna nei tampi takte zat theih, a kizat nading tu laitakin ah mun pawlkhat ah om lo, i Zogam sung bang ahi zongin, tu laitakin ah Zomi i minam a dingin ah ka mipih ka sapihte a dingin ah phattuam nading a pian theih khak leh ci-in ah a kihel nuam khempeuh pen tuni-in ah kiwelcome mahmah hi. Tua ahih manin ah i ZNV Corps member kibehlap in tua khit ciangin ah tu laitak ah i muvanlai project hih lai munah comment a pia nuamte ahi zongin, tua ciangin ah comment tungtawn ah piakkhiatna pia nuamte ahi zongin, i mipi galkapte kitangsapnate, gilkial dangtak vanlenate hi ta leh piakhia ding hi hang. Tua ahih ciangin ah tuni a hih lai munah tu khempeuh in tuni a kalsim a hong zomsak i Topa i Pasian, i Topa in ah hih lai munah media-te hi ta leh, media nasemte hi ta leh, tuni-in ah hih lai munah a tu kei bek hi lo-in ah hih lai munah a sawm banga tuni-in ah note mai-ah piakkhiatna a pia dingte a ngak mate, sum le pai ta leh na phone number tawh na piak leh zong kingah, ya email tawh zong na zel nop leh kingah, tua ciangin ah a lam tuamtuam tawh i website panin ah na piak nop leh zong kingah hi cih mah bangin ah lungmuanhuai hi. Tua ahih manin zuau om lo hi. Mailamah tampipi a pia zote Topan thupha hong pia ding, receipt a deihte zong Topan thupha hong pia ding, hong kipia ding hi. Tua ahih manin i minam a ding kalsuanna, social media tungtawnah mipihte a beisa khemna tuamtuam tawh mah ta leh tuni-in ah i mipi sapihte kuamah, i galkapte ta leh zong thanem lo ding a kong cih mah bangin mipite thanem lo ding hang. Gam tuamtuam a omte i neihsa pek khat pek nih tek gawmin tuni-in galkapte a dingin thasan khawm ding hang, mapang khawm ding hang cih pen khatvei a kihanthawn hi hang. Bek tham lo-in ah ZNV Corps member kibehlap ka cih mah bangin ah a ni a ni-in ah Topan hong behlap in, i minam a it ding Topan hong puak in, i minam a vei ding Topan hong puak in, lut ciang bek hi lo-in ah itna, sepkhiatna tawh a lak ding Topan mi hong behlap toto mah ahih manin tuni-in ah hih lai munah nang i sialna tungtawnin khat le nih in na mu thuah a, nang i mapanna, nang i comment piakna ahih kei leh nang i hih dan a live tawh tungtawn a na thapiaknate tungtawnin i mipi sapihte kibehlap hi cih pen khatvei a hong en khempeuhte tungah khatvei a kihanthawn hi hang. Topan thupha hong pia hen. Tua bek tham lo-in YouTube pan hong ente zong na hawh zel hi ung. YouTube ah zong comment hi ta leh nong pia uh a, sum le pai hi ta leh nong khak zelte uh zong nakpi takin lungdam hi. A pia zo semsem dingin ah Topan thupha hong pia hen. Tu laitakin ah i maban, Zogam sung maban ahi zongin ah tuni internet lai khawng a hoih leh galkapte zong ZPCC hih lai munah i muvanlai project ahi zongin, tu laitakin ah ZPCC, ZRA Eastern Command kalsuanna, nitum nisuahna ahi zongin ah i kipumkhatnate a gen nuam om ahih manin, ahi zongin internet a lem leh hong tu ding, a lem kei leh a kikah hong tu ding uh hi. Tua ahih manin i galkapte zong hong citak a, hong thahat a, i gam sungah mate gal tuamtuamte a notkhia zo dingin ah Topan cidamna hong piaksak mah bangin ah gamdang a om nasemte, gamdang a om minam a ding gam le lei i it a veite, a pang a nasemte zong Topan cidamna hong pia in, tuni-in ah i nasepnate pen kimazang, kipumkhatna hi ta leh, kithutuahna hi ta leh, kilungtuak a nasepna pen tuni-in ah hong tangtung in ah a gah kimu toto ta hi cih pen a thakin ah a kihanthawn hi hang. A masa lamin ah i makaipite genna hi zongin, thugenna tuamtuamte i zak ciangin ah minam sungah mate haksatna tampi om ta mah leh lungkia lo a, tuni-in ah i Zogam Charter siksan a, i Zomi movement, Zogam sungah Zomite in ah Zogam sungah ei le ei thuneihna, ei le ei sumzon paizon, pilna sinna sang hi ta leh, zato hi ta leh, meiphelh zumte hi ta leh, a tuamtuamte khempeuh i Zogam sungah zingvai a kihawm ding ahih manin, tuate khempeuh i deihna in ah tuni-in ah i nasepna pen khawl lo hi hang. Zogam sungah khua le khuapih ahi zongin, khua tuamtuamte ahi zongin ah i galkap, i mipi galkap, ZRA Eastern Command ahi zongin, ZRA EC te ahi zongin a om kawikawi ciangin ah itna, galkapte zong mipite zong inah kipumkhatin itna kilakin i gam zun khawm diang. Galkapte zong a gilkial le mipite in an nek tui dawn huh diang. Mipite a haksat le zong galkapte inah panpih diang. Kipanpih tuah diang. Tua ih maninah i gam sungah thasan inah i gam sungah nopna daihna om semsem nadinginah mapang khawm dih hiang cih pen a kihanthawn hiang. Tu inah thu tuamtuam zong om ding hi. Tu laitakinah leitung thuthangah tu laitakinah Sen gam mate China ah tu laitakinah communist leader mate leader makaipi teng kimuhna ahi zongin tu laitak Kawlgam sungah rare earth vai ahi zongin USA bang lunglut mate China bang lunglut, India bang lunglut ci ahi phial zongin tu laitak gen ding thu tuamtuam Min Aung Hlaing bek zong Sen gam va hawh mate i gam sungah tu laitak democracy lunggulh a i kidiandian laitakinah Min Aung Hlaing panpih kumpi teng mate kumpi teng Sen gamah va kimu thei inah tu tung thei khang i maban ding i gam Kawlgam zingvai ding bel Pu ZCD President Pu Kam Lian inah a gen ngei zel mah banginah ei mihing lam paninah a gen thei kei a nungta Pasian in thei hi a cih mah bangin vai haksapi hi maw? Inah tua thute muhna tuamtuam ahi zonginah tuninah hong gen ding Kawlgam sungah tua mate van manpha piang tuamtuam ahi zongin tu laitak China le India ahi zong Russia ahi zongin tu laitak North Korea mate i Kim Jong Un mate Pupu Kim Jong Un te pawl khawng va kicinglah kei ci ni. Inah tua khit ciangin i Min Aung Hlaing zong a va kicinglah kei. A tanupi bang khat in a maw amau teng kibulmat tuak theih mahmah mawk in hihte a kikum khawm ding le muhna tuamtuam mate i Kawlgam sungah tu laitaka a Sente i nasepnate ahi zonginah muhna tuamtuam a kikum thei ding le hih banga ZPCC live pana i mediate hanciamna tawh i muvanlai project nasepna piakkhiatna hi taleh nasepna tuamtuam hi taleh hih lai munah hong kihel thei den. Sepna bawlnate ah zong khawl lo nusia tuan lo minam nasepna ah zong gim i nge tawl i nge ci tuan lo a minam a ding a sem tantan mate hih theihna sunsunah mapang tantan ahi. Pu Henry ahi zong New Zealand paninah tua cianginah USA paninah Sia mate Evangelist Sia Hau Mung ahi zongin amah bang lungkia lo innkuan vai na tampi om mate zingsang nai 2 nai 3 a tho lungkia lo. Tua hong thugen dingte pen a Pasian thupha tawh ahi lai a thugen bek hi zenzen lo inah a dangte bel gen nai kei ni ahi zong amau zong a hun awng hi tuan lo mate i gam i lei i itna a beisa in i minam makaite zong na tam khol lo ahi zong lungkia lo na si ngam. Tua cianginah Kawlgam sungah Zomite hong kithei hi i cih mah banginah tuninah Sia Hau Mung le tuninah New Zealand paninah i zahtak ahi public lamah mate public relation lamah makaipi khat zong ahi ZNV khop ah zong New Zealand a dinginah Pu Henry i muh zel himah le tuni pen amah zong den buaina tuamtuam tawh tua buainate nusia inah tuninah hih lai munah hong kihel in Zogam leitang mate nosuah nadinga hanciamnate amau i muh bangbang Sia Hau Mung tawh hong kikum ding amau gel zahtakna lianpi tawh sam hi a ngei. Tu laitaka thuthang tuamtuam hi taleh Kawlgam thu tuamtuam hi taleh no gel in hun hong la un cih zahtakna tawh hun hong pia hi ngei le. Ei, hello, hello, hello. Kidam kim tek hia, leitung bup a om ka Zomipi a kuamah peuh tuni khatvei Topa ompihna ngah inah, Topa hehpihna tawh khatvei a kimu kik thei i hih maninah Topa tungah lungdam ko nuam masa hang ei. In a kuamah peuh inah nong support uh a, nong share sak uh a, thungetna tawh ahi zong, sum le pai tawh ahi zong inah mipi inah nong support man unah ko tuni ciang a ding zo ka hih man unah, i vek a i sepkhop tak ciang inah puakkhop zang sepkhop liau cih mah bang inah i pu i pate inah a gen mah bang inah i sepkhop ngeingai tak ciang inah i nasepnate, i minam nasepnate a kikalsuan toto thei ahih manin a kuamah ciat inah lungkia het lo inah i mailamah i neih lai hun saupite lungduai tak inah i khepi muk en het lo a, mailam saupi en inah thungetna tawh, sum le pai tawh ahi zongin, a thu a la tawh ahi zongin ah i kipanpih diamdiam suak ding tua hong gen nuam behbeh hi ing. Nuam hang e le den a Pu Pau Kap in ah i chairman pa in ah hong gen mah bangin ah tua Sen ngam ah tutung pen America te pa loin Sen ngam ah a kimuhna tungtawn in ah leitung ci di maw, a US a leitung in ah zong lamdang kisa in hih tungtawn in amau deihtakin ah Sente in ah a galvan khawng zong deihtak a galvan teng hong lakkhia cih bang in hih tungtawn in ah a diak leitungah democracy mi tamna pen ahi India bang pen tua lamah na hoi ci ding maw, tua lam na pai. Russia kumpipa Putin la pai, Kim Jong Un la pai ci leng. Hih tungtawn in ah hih leitung empire khawng bang kilaih zo sen dingin na um hia cih khat Pu Henry nang tutunga kimuhna vai tawh kisai nang i muhna nong gen to thei dia? Na aw kiza kei ve. Na maih. Aw. A thei pen i khang in ah ei muhna ciang kikum hih manin ah gen khialh zong om thei, gen dik zong om kha thei ding hi. Tutunga Sen gamah i Sente i makaihna tawh a sap uh ahi Russia Putin tawh North Korea Kim Jong Un tawh, tua ciangin ah Kawlgam ah, Kawlgam panin ah Min Aung Hlaing cihte pawl khawng tawh a thupi deuh ah India panin ah Modi, nidangin ah i Modi India le China pen amau a kum 10 bang i Jammu and Kashmir Ladakh lam tawh kisai a, a gamgi vai in ah a kimudah mahmah hi napi in ah, kiho het lo hi napi in ah tu in ah Sen gam ah deihtakin ah kikawi in ah, kithuah in ah, nui khawm in ah, thu tuamtuam, thu tampi tak kikum khawm uh hi cih pen, amau teng bang vaihawm ding uh hiam cih bel, pawlkhatte bang bel gal lamah zong pangkhawm ding cih zah dong in ah kithukim uh hi cih pen khat om in ah. Tua ahih manin ah hih bang amau i makaihna pen, a hiangin ah India bel, thei hak mahmah, India i political play pen leitungah mi tampi takin a theih loh. Gen a na phet chawn pawlte pau le American tawh la kithuah thei, Russia tawh la kithuah thei in ah, a kithuah theih lohpih tu in ah Sente tawh hong kithuah lai mawk in ah, bangci dong piang ding hiam? Hong zop uh ahih leh bel, den a nong na cih bangin ah, gen den leitung i maban ahi party nih ci mai ni, den nidangin ah galpi khatna, galpi nih lai in ah alliance le bang hiam, Axis group kici in ah, Axis group ci ciang a hih Italy tawh, Japan tawh, German tawh hi in ah, tua teng hi in ah, a dang alliance te, American te, UK te pawl i makaihna hi in ah, tuate tawh hong kidona tawh kibang in ah, tu tungah pen ka lungsim ah hih bang dan hong zop uh ahih leh, gal lam bang a zop uh ahih leh pen group nih deihtakin a pha lian hi cih bel om in ah, amau zong hih American le European NATO tuate langdo dingin ah, tuate a dem zo dingin ah a kipan uh hi cih bel upsim om mah. Tua ci lo dia. A Sen, tua India te bang amau tua dan in ah a hua lamah tun Russia khawng te kiang khawng bang a zong a gas bang amau tua lam pan nak lei mahmah ci leng, hih a US lam tawh hong kizom nawn pha kei hen la, hua lam vive ah a sipuai a galvai hong pha mang hi leh, amau i a sipuai uh a US lam tawh kizop lai tawh koi bang ahi kha tam cih nang i muhna. A dak bel US tawh khawng tawh bel amau kizopna bel a hua ci, gentehna in ah sipuai economy ka bel lian tak in ah a om sim ahi hang in ah tua Trump i tariff tax tawh kisai pen India khawng zong khasia mahmah in ah, na sa mahmah in ah, tua khat. A nihna ah, bang ahi a, Russia tawh, Russia ah meitui pen a lakte khawng zong Russia tawh kipawlkhopna zong amau tua bang a lak theih nen Russia tawh bang ciang kikum cih pen en kithei zo lo mah. In tua ciangin ah tutung mang i ong hih teng pen ong kithuahna siang en la hih teng bel a taktak in ah communist lungsim, ASEAN kumpi teng a kithuah khawm uh hi in ah. Tua a ngaihsutna uh ka lungsim ah bang hiam cih leh India bangin zong Sente in zong Kawlgam ah a manpha mahmah hi, rare earth hi a, misia tattuh kici in ah, zinan khawng, gold, tua cia diamond cih khawng sang a thupi zaw ahi. Misia tattuh, rare earth pen, Sente in ah Kachin gam, Pau a dita, Pau a tua, bai a Chibui, tua kuam teng a deihtak a kum 10 a pat a tawh pen uh zong deihgawh kawm le India te khawng mah zong tua zong deihgawh, amau zong to nuam hi cih pen zong om sim in ah, tua ahih manin ah pen Min Aung Hlaing bel siang e leh a gal lam ah a that ahi lo hangin ah, aman pen hih gam liante i deih vante, bangci dia resource ci mai ni, tuate na nei ahih manin ah amau teng pen kipawlkhop loh theih loh cih khat in ah a omdan uh hi leh kilawmsa ing in ah, maban ah pen a diak in ah America nangawn in ah, Trump nangawn in ah, Kawlgam Min Aung Hlaing nangawn i a thauhkhan pianpian ah a om nai cih pen bel, bai a sipuai mah hi in ah, Kawlgam sunga om hi Sen, hih Kachin gam sung khawng hi in ah, hih Tanintharyi khawng hi in ah, mun a tuamtuam, mun nih mun thum khawng a om rare earth te pen a deih manin ah, Kawlgam ah rare earth te pen tawh theih ding cih khawng in ah nangawn dong Trump American kumpi in ah, ngaihsun lunglut mahmah hi cih bel za ing ei. Tua hi. Tua mun bangah, a thom in zong lunggulh ahih tak ciangah tun kizopna khat a nei khinkhian ci leh Sen gam a kimuhna vai in ah hih a US te tawh kizopna te pawl bang cancel kik in na om hia? A Min Aung Hlaing cancel cih cia bel a thu a zat a na kipan to pan bel suak in ah sang nawn lo, kizopna lam hih sipuai lam pen a US lam tawh kizop loh lam in ah om zo in na om hia? A Kawlte zong bel a political level bel suak ven maw? A deih uh, a kituh sim pian uh hi in ah, nungak melhoih khat, tangval nih le thum in ah hel in ah, tua ci di, tua ci di cih dan khat a, US khawng, Sen khawng, India khawng tua dan a Kawlgam i van hoih pen a deih a, Kawlgam te, Kawl mite ci mai ni, Kawl kumpi SAC te pen a hel dan in mu in ah, ahi a lampi khat khat bel hong pai thei na, cin ke te na in ah tua tawh kisai lo lo in ah, bangzah tang thupi hiam cih leh Kachin te na huai mawh pen kha 6 bang um in ah, zo dek sim na in ah, tun pen, Sen te na amau kum 10 lai a pat pen a tan a 10,000 a sim pen amau hih Kachin gam pan a lak uh hi in ah, nidang a KNO te khut sung pan ci mai ni, tun bel KIA sung hi in ah, tun Sen te na hih pressure pia in ah KIA te kiang a, tua bang a hih huai mawh pan in ah na pai khiak kei uh leh, huai mawh pan in ah pai kei uh, na pai khiak kei uh leh na sum, i kong van lei uh rare earth te pen hong lei nawn kei le uh, na sum uh tampi tak kiam di ci a dong in ah pen a nung a pressure pia ci in ah, bangci dan in ah kua pen in ah deihgawh ciat uh, Sen ten la deihgawh, Indian la deihgawh, Indian nung to nai lo, American in nung to nai lo. Ahi zong in ah Kawlte bel i cih dan in ah bangci dan nung om diam cih bel, ngaihsut huai mah tawh, tua khat om hi, i lauhuai veve khat om hi pan te. In Kawlmangpa bel lungdam dam, tu laitak bel vang ei a deihte bel ngah mahmah ding dan hi le kilawm sa in. A leitung i cih bel tua galvai khawng i gengen tak ciangin ah a bulpi taktak bel sipuai hong hi mawk in maw. Tua i tak ciangah ahi bang tung tua misia tattuh real art bang pen mah a kizatna tam le manpha mahmah ahih mana tun a US te in ah a Sen ngam pana a tam ngah pen in a Sen ten ei Kawlgam pan hong lak hi na. Tun a US in ah a Sen tawh pen a sipuai tua a tariff a kong tua i piahtana tawh tampi ahi toh tak cianga a Sen te hong tuate pa a khak zong hong suak. Tua i cia US te in ah hih misia tattuh pen a ngah theih nadinga Kawlgam a om lam a theih tak cianga deihtaka tun hong kizom to suak in a sipuai vive hong suak in ah. Tua mah banga tun ei a Chin State zong ci leng a CNA te in ah a sipuai mah tawh amau a CNA pen amau teng hi napi in ah amau ngam peuhmah om lo zaw in ah ei Tedim ngam, ei a Zomi gam tengah hong kiphual ei gam tengah deihtaka sum hong donna pen a sipuai mah et tak cianga tua gamgi i Zogam pen a thupitna a gamgi a kongtuai i teng khempeuh a Tamu a om, tua Thiau a om, a sumlutna khempeuh a tua om tawh tua i gul lumual teng tawh amau gamah bangmah piang lo i tak cianga tun i gamah a sum le pai tam mahmah i mana amau deihtaka ei mi sung pen i kipumkhat i lauh citang lau a nida i gen theih Zoland bang pen a kap ngam vet lohna dang hi loin Zoland hong kap lian le ei kipumkhat lian ding tua pen lauh citaka lau a tua mana Zoland mah a kap het lo. Ei sung pen toknawi citang toknawi ei sung teng deihtaka pawlkhat sum le pai mahmah tawh na zol a tua mana pawlkhat a ngahna tua hanga ei teng kipumkhat peuhmah leng amau lut zo lo ding cih a ngaihsut maninah ei teng kipumkhat loh nadingah amau nasia taka tun hih Tedim sung khawng, Tedim khawk sung khawng a zong pen tuni donga khasima sum pia ci mawk ai ve maw CNA tenah a thuzawh pawlkhat uh. Tua i tak cia hih tungtawninah dena i genna khempeuh tua misia tattuh tungtawninah a sipuai mah hong hi pi pen a i tak cia tua tungtawna ei tua i taka i thuak Zomite i leitang tungah i pu i pa te i pu i pa khang pana ei le ei a ki-ukte inah tun tua en Zogam galkapte, Zogam galkap, minam galkap i neih pen amau a va sim ding, amau leitang, gam le leitang tungah amau a va sim ding hi peuhmah lo a, i neihsa i pu i pa ngam pen i kepzawh nadingin a kipan i hihna tawh kizui in amau tun i gam sung pen democracy, federal mah cici sam napi uh in amau ahi zong i gam i leitang pen hong tuancil in i gam i leitang ah amau deihtakin a ut bangin hong gamta in tua banga hong kalsuanpihnate mailamah hih pen koi bangin Zomite in i gam i control zawh nading, i gam i leitang tungah i minam galkapte in thahat a, a vekin en i let zawh nadingin bangteng kisam na sa, sapi pen a, Pu Henry? Ni, tua na cih bangin i gam i lei, i pupa satsa gam nidang a suahtak ngah ma, Mangkangte hong uk lai i zon ah, tua masung i zon ah, Zomite pen federal ki-ukna dan in ukpi gam a ei le ei nuam taka ki-om cih bel a om hi in. Tua ahih manin tua lungsim nei a, gentehna i lungsim ciat ah, nidang in Khalkhate hong uk zenzen lo pi, en zong va uk lo, Falamte hong uk lo, en zong va uk. I gam i lei ah, i pupa, i ukpi gam sunga ei le ei suak taktak nuam taka i om cih lungsim thei nai lehang, a diakin Zomite zong kuamah uk a kiom ngei lo hi cih pen i lungsim in a thei le hang. Tu laitakin ah i gam sungah a hong om ahi i ngia bang dan in ah a hong om CNA te pen i lungsim sungah, bang ahi a, i hawlkhiak nopna lungsim pen mawhna hi lo in ah, i gam i lei ahih manin amau zong a gam lei uah nuamtakin ah om lel din kisunawngkai kei le hang ah, nidang i a paizia le federal democracy system hi in ah, tua i lungsim sungah Zomite in ah om theisak in ah hi le hang, kipumkhat loh nading om peuhmah lo in ah, mite ukna nuai-ah i om nopna lungsim pen cawnsan i sal lungsim hi in ah, ei le ei cihna in ah khantohna hi in ah, tua lungsim nei in ah, bang hangin ah minam dang khat ei tawh kibang sen, amau zong a sang zaw tuan lo khat in ah, huate in ah hong uk mawk a, ut bangin ah i gam sungah tax khawng la in ah, i gam sung khantohnate khawng khakcip in ah, Zomite ngah ding a khawn, lampi khawn ahi zongin ah, ahih kei leh leisung sumpiang a tuamtuam in ah tuate pen Zomite ngah ding lian cih i lungsim sungah koih in ah hi le hang, thuak natna lungsim, khansa ci mai ni, i gam i lei a ding in ah noptakna, bangci ding a nopsak nading ci in ah, democracy le suahtakna ngaihsun a nei le hang pen kipumkhatna hong om ding in ah, i kipumkhat nak le bel Zomite in bel i Zogam sunga om ahi migilo a kilawm lo a a omte khempeuh bel hawlkhiak zawh loh ding cih om kenteh cih pen a khatna ah. A nihna bel, tua zahtan i kithutuak kei zongin ah Zomi movement ah a pa khempeuh pen i lungsim kibang kei mah leh, i pawl, i kipawlna, committee kibang kei mah leh, i lungsim sua paikhawm in ah i common issue, common problem pen, i common aim pen a kiban ahih nak leh, tua teng pen bang hangin ah pangkhawm lo, pangkhawm thei lo ding hiam? Pankhop in ah hih peuh le hang, hih ei Zomi movement ah a pa teng khempeuh pangkhawm peuh le hang, a dang Chin a ci a hua nuai a a na omte a ut dan in a om ta ve. Ahi zongin ah ei teng kipumkhat in ah hih peuh le hang, bang zahtak in ah i huate in ah bang bang a i nei zongin ah hawlkhiak zawh loh ding peuhmah om lo hi cih pen, a nu ni ahi zongin ah, a cian ni ahi zongin ah hawlkhiak ding cih pen om. Kei tua pen lamen ing. A nihna ah khat om in ah, naingan yi ah khat om in ah, dialogue. Tua pen kumpi hong kikhel hen la hi leh, kumpi hong kikhel hen la hi leh, bang hiam cih leh kumpi hong kikhel nading in ah federal democracy system mantakin hong om leh, federal i cih ciang a bang hiam cih leh a nuai pan, gitantara pan kipan hi in ah, gitantara a, pine nei lote zongin ah, kupai ukchok khuan nei lote zongin ah, ahih kei leh minam group khat ahi zongin ah, tuate i pan a kipan to in ah, i tua dan khat in ah federal sanit hong om leh bel, Zomite zong i gam ah ei le ei, hia, Khalkhate zong amau gam ah amau le amau a om ding cih pen tua in ah, tua upadi in ah, tua system in ah, North khat ahih manin ah amau le amau a lulu in ah pen dialogue hong om peuh leh bel, tua bel a nu ni tawh tua pen hong om sa hi. Ahi zongin ah hih CNF te bang pen a lungsim uh federal wanzi kici liang in ah, Salai Sakhong bang, amah federal i cih ciang a pen, denai cih dan a, gitantara, Zomite le Zomi, Khalkhate le Khalkhate cih dan a ei mun tek pan a i pine ngah maw, i kei kupai ukchok khuan ngah maw, tua pan a pine khat full state khat a kigawm ding, full state teng hiam Union a, Union of Burma, federal a kigawm ding cih a, a pai a thei pipi in ah, a lungsim uh pen siat cih tak a sia i ciang a Zomite pen susiat dimdiam ding, thatang a zo ding in ah, amau bang luah to ding cih zah dong lungsim planning nei uh hiam cih bel theih i up mawh mah. Ken dena in ah, i Zomite i Zogam ah gal hong bawl uh ahih ciang a, gal tata in ah i khuate kuamah om nuam nawn lo. Gentehna mi tam na mah na i Pidawta bang pen amau hang a, tum in ah Pidawta pen nidang i a om zah i seh, ngasuah seh khat zong om lo ding ahi cih dan te pawl zong amau i nainganzi, taih, bangci dia, nainganzi tawh, pli tawh hong do na hi gei lo cih pen Zomite in tua dan hon tel leng, bang hangin ah kipawlkhawm thei lo ding hiam? Kipawlkhawm peuh leng bel zo ding. Pasian umte man Pasian hong panpih khitsa tuate behlap to ni cihte pen tua hi peuh leh lampi om thei inteh cih um in. Dam hi. Tua tawpna na gen tua Pi Dawta te pawl Zomite tamtenna teng hong suksiatna pen amau a naingaizi kuat khat tawh hong na va ci nge in. Tunin tua kithei lo in ah, ei teng mah kidiang kei in tua siat nadinga in nidang zong bel gen ngei khin ing in. A Pi Dawta sung mahmah zong a pawlkhat na zo mawk ahih ciang amau, amah u a nau teng a huat a om nawn lo ahih tak ciang amau deihtaka a dang hon khat na zo in Pi Dawta kembit ding cih khawng tawh hi in. I lawmte na naingaizi tawh kuat khat tawh hong na vat nginge pen thei peuhmah lo in tun vut le vai a suak takpi seh nga suah seh khat om dek lo ve tun. A Pi Dawta inn zong kilam ngam nawn lo in ah muka khawng tawh a kiom gawp dan hin. Bang hanga mi om nawn lo hiam cih leh Tonzang Pi Dawta cih khawng a sang kihong thei nawn ngiat, a sang pen kihong nawn ngiat lo ahih tak cianga a mi om theih nading om lo. A mi om sunsun pen a tate sang kah lo, a pitek putek cih khawng, a sang kah dite om nawn lo cih khawng bek a om hi in ah, sang kihong thei ngiat nawn lo ahih tak cianga a om nawn vet lo hi mai. A Pi Dawta bang pen inn 100 kim khawng, inn 10 a inn 100 kim khawng bel om, bel om dan hi. A sang kihong lo ahih tak ciang denai cih dan mah mun dangah a sang kihonna mah a tate a dinga a ngaihsut tak ciang tua lam mah a pai kul. Tua ahih tak ciang tun hih pen naingaizi kuat khat hong hihna uh pen a awng mian mahmah uh suak ahi ve. Ahih tak cianga tun hih pen pawlkhat sang kah zo om a, bang kah zo nawn vet lo a, a om hon khat. Tuate pen kum tampi, mite sanga kum 10, a tawm pen kum 10 a kinauh ciah ding. Amau tua thei ahih ciang tua kuat tawh hong vat hi nginge in ah. A Khalkha khawng pen kap nuam peuhmah lo. Ahihna pen amau mipi in doh kha nga ding, sang kikah thei lo ding cih pen amau pen naingaizi siam mahmah. In ah, ei pen khemkhem in, en, ei sungah zong a thei, a kithei om, ahi zongah a thei tam mahmah. I gengen hanga, amau hua lamte in ah, sum le pai tawh tun thautawite bang ahih leh, deihtaka sum na support in, a thau khawng na leisak in maw tawh. Tun Pu Zo Khai bang pen, aman galkap khat a nei hi in. A lawm teng pen, a mi teng pen, hua lamte na zo ahih tak ciang hua lam a pa hi ziau leu. A hua lam a pa tak ciang aman a tat nai lo, a patpih, sum tampi a beipih. Ahi zonga, a mi teng pen hua lamte na zo ahih tak cianga, amah a khawl vilvel hi in ah. In hihte khempeuh pen, tu in ah a Zomite sungah zong telkim nai kei kha mah ni. Ahi zongin amau in naingaizi kuat khat tawh hong vatna, hong bawlsiatna taktak ahih lam pen kitel mahmah hi in. A na mahmah hi mah ei, in ah. Mailamah Zomite in ah hihte khempeuh ngaihsunsun in ah, lei le ha zong kipet thei, unau sung, nupa ahi zongin ah, a kitawng lo khat zong om lo. Hihte mawhna kimaisak ai, a kikhen thei lote. A kikhen thei lote cih tak ciang amau pen en a hua cih hi lo hi ve. A kihua cih hi lo. Amau zong amau gam mah dena Pu Henlin na cih mah, amau gam mah na om ding. I gam tekah, i leitang tung tekah om ding. Tua hi peuh leng pen, kikapkap zaw kul peuhmah lo a, nuamtaka a kiom ding hi in ah. In kei bang bel, hih bang ciang, tuni ciang, hih banga a Zomite sung hong khenkham a, a ut ut a hong bawlsiat pen, Galati Lai Siangtho sung khawngah Paul in ah, na vawh bang na at ding uh a cih pen, ni khat ni ciang bel at teitei ding hi cih bel kei bang a tel sitset hi. Nuam a ngei, phawk dang na nei lai hiam aw Pu Henlik? Ina, i maban, Zomite maban ding, gen na kipumkhat nading ahi zongin ah, bangci ding cihte pawl pen nang na gen, na lungsim ah kei kiang hong nang cih mah bangin ah nang lampang ah na idea khat hong gen dih ve. Hi mah ei, zong i gen zel hi in, i lawmte tawh kibat lohna pen, ei pen i kipumkhat theih lohna pen i makaite tha pia ni, amau i tha ngah nadingin ah thungetna tawh hi zongin ah kam muk le kam mahmah tawh zong thapiak siam ni cih lam Zomite sung kiom lo in ah, makai khat hong kahtoh nak leh ama i a ne ciat a thanemna teng kawkto in, tua vive tua mana Zomite i kipumkhat lohna in amau pen a makaite a pil pen zong hi lo napi in ah, makai khat hong dintoh nak leh thapiak siam un ah, sum le pai tawh ahi zongin ah, muk le kam tawh ahi zongin ah tha pia to in, a makaite uh pen a pil het lo khat zong pen a mipite in tha pia ngiat ahih tak ciang tua tungtawn ah pen amau pen confident hong nei to in, tua in pen amau sung kipumkhatsak mahmah. Tun hih US bangah amau susi le singngah sai khempeuh a control mang hi in, local khempeuh ah mania sem ahih tak ciangah mi a piak ciang amau mi teng mah pia to in, tua tungtawn a sai khat susi sai ahi zongin ah, singngah sai zong sai khat ahih nak leh kum khat ah 5000 tap dong to uh. Company a semte kum khat 1000. Tua susi semte bang, susi sai neite bang pen kibang ka dot. No 5000 hong don pen pia nai vom ka ci a, ko tua pen a lawp mahmah hi ung ci. Amau pen 5000 sai khat neite na 5000 a piak pen lawp mahmah na tawh pia. A mipite, a makaite thapiakna, a galkapte thapiakna tua bang ahi in, tun ei mite sungah tua bang ngen lo, tua bang a 100 200 i don bek zong pen susi sai nei pipi zong kipia nuam het lo in, pia sunsun le zong makaite in bang sem hiam, a sum pen Sia Do Khup in ah a Pasian thugenna sawm a khat pen khau tawh khih kei un, bawng lan an lan kawikawi ken a cih dan mah. Zomite in ah sum pia khat pia nih, 10, 20 i piak pen makaite a ne sim ding bekbek a, a hoih lo lam bekbek in ah kingaihsun. Tua bang bekbek a ngaihsun in kigen siasia i mana, tua mana ei pen tha kinem in, tua lawmte dan mah in ah i makaite thapiak siam in, tua i makaite tuni a makai i neih nu i neih pa pil khin kei mah inteh, kicing khin kei mah inteh, ei zong kicing khin khang. Amau tua ta makai semte in ah Pasian piak, Pasian phalna om mana, Faro mahmah kumpipa pen Pasian phalna om mana a lungsim a nemsak khauhsak kei hi nga cih Lai Siangtho sungah. Tua mah tuni a i neih i makaite zong pen Pasian phalna om mana amau makai hong sem to in, amau kum tawntung a khang khat ah a sih dong a sem ding hi peuhmah lo ahih tak ciangah i makaite thapiak siam in ah amau i hong makaihna tungtawnin support thei le hang kipumkhat in ah i ma kinawt zo mahmah inteh cih maw, kei bang i gensa sai phial zong na tua bang mah in ah a mu hi ngei. Lungdam huai. A diakin ah ei ZPCC sungah ei a makai deuhte bang pen le supporter-te a dingin ah lungkiat theih nading tampi tak om in ah, ahi zongin ah, mite i gensiatna tawh ahi zongin ah, mite i huacih langbawlna bang ahi zongin ah, tuate pen a kum thum bang a kikhut to hi in ah, ZPCC sungah pil man siam man hi lo in ah, i minam, i gam, i lei i itna le i tangval, i gam le lei i cih ciangin ah, i it i cih ciangin ah i piakkhiak bek hi lo in ah, a kipiakhia i galkap i tangvalte pen a dingin ah ZPCC in pen i taisan ngei lo dingin ah deihdan ah kipanpih ding hi cih zong hi zongin ah, tua ahih manin tua bang i hih theih nadingin ah mipite in ah sum tampi nong piakte uh, ZPCC tungtawn a nong piakte uh tawh kituak in ah i galkapte kihuh zo a, maban ah zong hong huh un. A diakin ah, i huh theih nading lampi nam tampi tak om a, thungetna ahi zongin ah, thattang ahi zongin ah, ahih kei leh kam tawh muk tawh ahi zongin ah, a diakin ah sum le pai, hiah ZNV Corp om in ah, ZNV Corp zong membership kipia ding a, membership hi a, mi a za bang kipha ta in ah, Tua ding in ah admission fee lut man pen 100 hi in ah kha khat in ah 20 ta pungman pia lehang tua zong i galkapte ding a pungman a sum lutna i an ngol nading in ah ci ahih manin tua zong thupi mahmah sa ing in ah a diak in ah ZPCC hong huh hong panpihte tungah lungdam in ah hih i lungkiat lohnate hang in ah kipumkhatna om in a lungkia zong om ei, a lungkia lo ZPCC pen a kiding, a kiding, a kitu hi in ah galkapte i lungsim zai in ah ZPCC makaite pen i gam i lei a ding in ah na kisem hi cih zong mipi bang kei bang theisak nuam ing in ah tua ahih manin ah Pu Hau Mung in ah hih tawh kisai pen nang i feeling khat mipi na hanthot nop khat hih i bangci ding a ei supporter lampang ah committee lampang pan in ah i lungsim bangci ding a nang i lungsim a puak khat pen mipi a ding in ah positive tak in ah a ngah theih nading in ah bangteng na gen nop om leh hong gen peh leh. Aw, den a na gensa tungtawn a kei bang bel mi khat limlim in ah khat i thanemna ngen le bel tua hong ngen nu hong ngen pa in ah a hua a gensiat nu a gensiat pa i sep bangin a sem hiam cih kei bang a en ziau hin a tam kup lo hin. Na khat peuhpeuh pen i sep nak leng kigensia hi lel in ah tua le tua hong gensiate in ah a gensiat nu a gensiat pa sangin ah aman a sem zaw hiam cih pen a kam bek hiam lettui ah a sem lopi bang hi le bel kei bang bel zong a dawng nuam khol lo hi lel in hih dan a i sepna tungtawn a i thanemna hong gen siasiate bel kei bang bel thu a koih peuhmah lo lah tam dawn ding a a tuat lo hin ama dinmun a en ziau. Tua man a den a na cihna tungtawn in ah ZPCC hong kigen siasia tuni dong kikal suansuan to hihte pen ei pilna siamna hi lo a Topa ompihna i ngah man hi in ah hua takam kipawlna khat gen siasia in amau la sem lo in cih khawng i sep le zong a sem sunsun ten tawlkhat sung hi hen han in ah tua pan a khawl zel cih bang tua dan kipawlna tawh te ciangciang tawh mi zong hong muang vat mah inteh ahi zongin a tui khang dan a hi hen han pakin tua khit ciang i thu khawng kiman loh tak ciang a nuak zel khawl zel kipan kik zel cih bang tawh Zogam bek a kilam zo ding hi peuhmah lo. I lampi pen ka gen theih zel mah bangah a galkap Kawlgam nainganzi limlim ah pen Kawlte na ei mualtung mite bangmah a khua nei hong pia nuam lo ahihna pen i theih ciat hi. Ei tua kipanpan khawng in ah i deih khawng kingah pah hanhan ding hi lo. A huatak mun khat va luh zo ding a kigual zo pah ding peuhmah lo. Tua i tak cianga Kawlte na ei taintate bangmah hong piak nop vet loh kawmkalah ei kipumkhat a i galkap i thahat ding, i thahatna tungtawna amau hopih pan ding, a kizom pan ding, i deih a kingah pan ding ahih tak ciangin ah kigen siatsiat lamte pawl khawlbawl in i vekin ah ma pangkhawm a i kalsuan ding maw, kei bang tua mah a gen phapha hi ngei. Den ciangin ah nang tawpna thunget nang evangelist khat na hih mah bangin ah tawpna thunget ding ka zong ya, a kap in ah hong gen le mata tua ding nang tavuan hong lai la tawp thungetna maw. Pu Pau Kap in a gen na kom lai le hong gen in la tua hi cia Pu Pau Kap in ah hong ni la maw. Lungdam mahmah ei, tuni i kim. Lak nop mahmah ei, tuni Pu Henry le ya Sia Hau Mung te na tunin i minam a ding ahi zongin ah a sepnate tungtawnin lungkia lo in ah tunin ah haksa ta leh bangbang kim le pam ah thupiang lapiang om ta leh tunin ah Zogam a kembit ding i mipi sapihte tawh ma pangkhawm ding a nasepna thungetnate tunin i Topa in hong dawng in maban a kizom toto thei suak hi. Zing ciangin ah zong tuni pen internet lai lem lo ahih manin zing ciangin ah zong galkapte in zong a lem leh Tu laitakin ah i ZPCC tungtawnin Zomite i kipumkhatna, i gam i kepbitna ziate ahi zongin, tu laitakin ah Zogam sungah khua hun hoih hi, tu hun khal hunte nuam hi ci ahi zongin ah amau zong thugenna hong nei toto ding ahih manin nakpi takin i lungdam hi. Tu laitak i maban ah, tu laitak a hiah comment ahi zongin ah na sim ung, i Muvanlai project adingin ah piakkhiatna pia nuamte in ah kipia tawntung thei hi cih pen a thakin a kihanthawn hi hang. Zing ciang ah zong kimu ding hi hang. Tua ahih manin tu laitak Zomi sungah Zomi pawlkhat in ah i Zomite minam kalsuan zia i thei kei a, ahi zongin namdangte kalsuan zia paizia khawng bel i tel bilbel thei hi. Ahi zongin tuni in ah i Zomi movement, tuni a i kalsuanpih i Zogam Charter, Zogam ki-uk nading, Zogam kumpi a kilam nading, tuni a i kalsuanpih thute Topa'n hun hoih hun pha hong piak simin ah, kal simin ah i mabante zom toto ding hi hang cih pen a kihanthawn hi hang. Share hi ta leh, comment hi ta leh hong piaksak un la, zing ciang ah zong kimu baih ding hi hang. Topa'n i sep i bawlnate ah thupha hong pia ding hi. Zomite kilungtuak in ah tuni in ah Zogam a kem ding leh Zogam a huai dingin ah i omna ciatciat ah thasan khawm ding hi hang. Zogam sung ading ahi zongin ah, Zomi bup ading, i gam i lei ading ahi zongin ah, hih lai mun ah Sia Hau Mung in ah aman ama deihsakna bangin ah a nungta i Topa Jesu tungah thungetna hong neihsak hen cih amah cial hi hang ei le. Aw, thungen ni le. Topa lungdam ung, tuni ciang ka kalsuan zawhna uh ahih leh ko pilna siamna hi kei Topa. Nangmah ompihna ngah ka hih man na min siangtho kong phat uh hi Topa. Aw Topa, ka gam ka lei uh, ka pu ka pate un ah ka gam ka lei uh ah Topa, ko mahmah in ah mun le mual teng control in ah ko mahmah in ah thu a neite, tu in ah ka pu ka pate uh i a uk bangin ah ka gam ka leitang uh ah ko mahmah in ah thu nei in ah ko mahmah in ah thukhun, ko mahmah in ah thukhun bawl a, ko mahmah in thu ka neih theih nadingun tu in ah khangthak sung panin ah hong kipankhia ka Zogam galkapte uh, minam galkapte tu in ah hong kipankhia ahihna kum 4 kum 5 tuni ciang nong tonpihnate na min siangtho kong phat uh hi Topa. Mailam ah Zomite in ah ka sisan uh tawh, ka pu ka pate a sisan tawh a leisa ka leitang uh ka ngah dong un ah lungkia het lo in ah Zomi sungah a neu pen pan a kum ham pen dong in ah Topa, nangman hong ompih ngiat ta in. Thasan in kipumkhat in ah ni khat ni tak ciang tu laitak ka lunggulhnate uh ka gualzawhna ka ngah dong un ah Topa, tu laitak a ka khasiatna uh, na ka sakna uh, ka khituite uh ni khat ni tak ciang ah lungdamna khitui in ah hong laihsak ding na min siangtho kong phat uh hi. Topa, mimal khat ciat lungkia dong mah a nawt zo tawntung in thupha hong pia in hong ompih in ci-in ah sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu ka ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. In ah Zomite Topa'n thupha hong pia hen aw, i omna ciat ah share, comment, like te na piaksak ziahziah un cih pen a kihanthawn hi hang ei. Zing ciang ah kimu baih ni ei, Zomi u le nau, leitung bup a omte. Sun pha, zing pha, zan pha maw le.